medios y programas memorables que han ayudado a construir la memoria colectiva de una nación. En el caso del campo colombiano, ningún medio de comunicación ha acompañado tanto al campesino como la radio. Esa que trasnocha y lleva a los rincones más alejados la música, las coplas y los personajes memorables. Que vivo recordando a todos los municipios de los que quiero nombrar. Ahí está mi patria chica, Briseño, tierra de paz, Arkansas y San Miguel.